Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. صدق الله العظيم. Ma'asyiral muslimin, jamaah pengajian malam Senin, rahimani wa rahimakumullah. Pertama, mari kita panjatkan puja-puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesempatan malam hari yang berbahagia ini, kita dapat melanjutkan pengajian rutin kita yang semestinya membaca kitab Riyadhus Shalihin min Kalami Sayyidil Mursalin. Namun malam ini kita akan mengambil faedah dari ayat Al-Quran yang sudah saya bacakan tadi, ya. Sembari kita niatkan, ya, diri kita untuk beriktikaf di masjid, supaya duduknya kita bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam kepada junjungan alam kita, Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, pembahasan kita pada kesempatan malam hari yang berbahagia ini mengambil tema harta apakah, ya, yang menjadi simpanan kita dan dia menjadi harta yang terbaik, ya. Harta apa yang menjadi simpanan kita dan dia adalah menjadi harta simpanan yang terbaik? Itu di dalam surah, sebentar saya cari suratnya. Surat At-Taubat ayat 34, ya. Surah At-Taubah ayat 34. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman, "inna katsiran minal ahbar war ruhban," sesungguhnya sebagian besar dari ulama-ulama Yahudi dan ulama-ulama Nasrani. Ya, ahbar itu ulama-ulama Yahudi, ruhban, ulama-ulama Nasrani. La ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Mereka benar-benar memakan harta orang lain dengan jalan yang batil. Mereka memakan harta orang lain dengan jalan yang batil. Padahal mereka ini ulama, ya. Ulama Yahudi dan ulama Nasrani. Ya, seperti korupsi lah, ya. Banyak mereka memakan harta orang lain dengan jalan yang tidak dibenarkan oleh aturan. Nah, gitu kan. Wa yasudduna an sabilillah, dan mereka menghalangi orang dari jalan Allah. Padahal mereka ini ulama, namun mereka menghalangi orang lain kepada jalan Allah atau dari jalan Allah. Dan di antara sifat mereka, walladzina yaknizuna az-zahaba wal fiddah, dan orang-orang yang menyimpan emas dan perak, wala yunfiqunaha fi sabilillah, dan mereka tidak mau menginfakkan, mengeluarkannya di jalan Allah. Fabasyirhum bi'adzabin alim. Berikan kabar gembira kepada mereka dengan azab yang pedih. Jadi ayat ini yang akan kita bahas, ya. Dengan-dengan nyimpen emas dait perak pin balena, ya, mele nyedekahang ya. Fabasyirhum bi'adzabin alim. Beritahukan kepada mereka, berikan kabar gembira kepada mereka dengan azab yang pedih. Mereka akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Allah, "Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatukwa jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum." Pada hari itu dipanaskan emas dan perak yang mereka simpan itu di dalam neraka jahanam. Jadi gin ngazab ngadu emas dait perak i simpen pin balena. Gin panasang pin dalam neraka. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Lalu dibakar dengannya dahi mereka. Membakar emas perak no jari api, ya. Dibakarlah, ya, dahi mereka. Semangatnya, lambungnya, zuhuruhum, punggungnya. Kemudian dikatakan, "Hadza ma kanaztum li anfusikum." Ini dia harta yang kamu simpan itu. Ini dipakai mengazab, membakar kamu juga, dikatakan. Nih ya, due benda, emas dait perak in simpen peno. Iya, gin jelo nene, gin kadu nyedut epe. Nah, gitu. "Fadzuqu ma kuntum taknizun." Maka rasakanlah sekarang akibat dari apa yang kalian simpan itu. Nah, disebutkan mendengar ayat nene, para sahabat takutlah. Berarti ya na bau kita nyimpen emas dait perak. Itulah sahabat beketoan. Sehingga Ibnu Abbas menerangkan, ya, apa maksud menyimpan emas dan perak itu. Dikatakan di dalam riwayat, "As-sahabatu khafu," para sahabat merasa takut diturunkannya ayat ini. Karena diancam, ya. Orang yang menyimpan emas dan perak itu diancam dengan azab yang pedih. Kemudian dikatakan, "Ma'a annal amra kama yaqulu Ibnu Umar." Ya. Sebagaimana yang dikatakan oleh Ibnu Umar, "Kullu malin addaita zakatahu falaysa bikanz." Setiap harta yang telah engkau tunaikan zakatnya, maka itu bukanlah harta simpanan yang berdosa. Nah, lamun wah sugulang zakatna jaq, bae kumbe-kumbe tesimpen emas dait perak. Ina kumbe-kumbe tesimpen kepeng ke, dekana bermiliar-miliar, lamun tawah sugulang zakatna, yakna tama di dalam ayat nene. Nah, itulah penjelasan da Ibnu Abbas. Di dalam riwayat dikatakan, qala Ibnu Umar, ya, berkata Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, "Man kanazahuma falam yuaddi zakataha fawailul lahu." Barang siapa yang menimbun keduanya, itu emas dan perak, lalu tidak menunaikan zakatnya, celaka orang itu. Nah, lamun simpen, simpen, simpen harta nene, ya teuah nyedekahang ia, ya teuah nyugulang zakatna. Nah, celaka ita. Ndak masuk dalam ayat ini. Innama kana hadza qabla an tunzala zakat. Karena ayat ini, kata Ibnu Umar, diturunkan sebelum diturunkannya ayat zakat, ya. Falamma unzilat, ketika ayat zakat diturunkan, ja'alahallahu tuhran lil amwal. Allah menjadikan zakat itu sebagai tuhran, yang mensucikan harta. Ya, masuk harta benda enta i sugulang, apa, in simpen tano. Ya, mun iaqna, mun simpen, simpen, simpen doang, ya nawan jakatang, kotor ya. Nah, ya mpokna bersinta ya si sedekah teke atau untuk sugulang ta zakatna. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum." Bait zakatna dengan-dengan isugine, sebagian harta mereka, ya, zakat mereka, supaya tutahhiruhum, bersin ya. Wa tuzakkihim, nyuciang ya. Nah, nyuciang harta i simpen tano. Yang gitu. Nah, meski demikian, ya, tetap para sahabat takut ida pada nyimpen emas dait perak. Sehingga ulah ida beketoan timpaq Nabi dah kun. Ya, jadi perbincangan lah. Kira-kira lamun nang geto jaq, apa ke i paling bagus tesimpen? Geto lah, beketoan senang. Qala dikan an Sauban, dikatakan dalam riwayat dari Sauban, sahabat yang mulia Sauban, qala, beliau berkata, "Lamma nazala fil fiddah wa zahab ma nazala, qalu fa ayyul mal nattakhiz." Deminna turun ayat nene, surat At-Taubah 34, 35 nene, para sahabat saling ketoanin ida. Ya, ada beketoan masih timpaq Nabi, saling ketoanin. Lamun nang geto jaq, kira-kira apa ke i bagus tesimpen? Harta i bagus tesimpen. Nene emas dait perak tesimpen no. Ngancem dait si Allah Ta'ala, gitu lah. Nah, kira-kira apa i paling bagus tesimpen ne? Jari harta simpenan ta. Qala Umar, berkata Umar, dengar salah seorang yang berbincang lah ya, salah seorang yang saling bercakap-cakap di dalam percakapan ini. "Ana a'lamu dzalika lakum." Karing mendaq petoang ya. Apa kira-kira i bagus gin tesimpen ne? Gin ku ngetoanang ya timpaq Nabi. Fa awda'a ala ba'irin fa adrakahu. Kemudian beliau pun memacu, ya, ontanya. Disebutkan uleq de perang ne. Ne turun ayat ne. Uleq de perang. Terus Nabi njulu ida sahabat bareng Umar mudi kan gitu. Terus raosang dah lah nene. Kira-kira apa ke harta? Us turun ayat ne. Ya tarani nengka nyimpen emas dait perak. Kira-kira apa i bagus mun nang geto jaq tesimpen? Mun nang geto ku ngejer Nabi. Penasaran. Beketoan timpaq Nabi. Apa kira-kira? Beliau dikatakan, "Fa awda'a ala ba'irin fa adrakah." Beliau memacu, pecut dah ka ontan dia atau jaran dah na. Pecut dah ontan dah, ba'ir ya, ontanya, fa adrakahu. Kemudian bedaitlah bareng Nabi, ya kan. "Wa ana fi asarih," kata Sauban, aku pun milu leq mudi aku, turut ku Umar bin Khattab. Ngentok. Nah, penasaran ita endah, kan, si cerita ni. Faqala, kemudian Umar beketoan lah, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ayyul mal nattakhidhu?" Kira-kira apa ke due benda i paling bagus ta simpen? Jadi harta simpenan yang terbaik gitu kan. Qala, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Liyattakhidh ahadukum qalban syakiran." Hendaknya salah seorang dari kalian mengambil atau menjadikan hati yang selalu bersyukur. Hati ate ente no, nah terus-terus syukur timpaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ne jadi simpenan ta bagus. No, jari Nabi tene yaq da badaq ita kira-kira harta i penggitan kah? Laguq nene harta i yaq na penggitan. Sai atenta no na selalu syukur, terima kasih timpaq Allah. Na selalu syukur. Beciq ke mauq tano, beleq ke, puji Allah Taala. Alapuqna dateng lekan ida. Apa jaq mauq tano? Nah, ne, na saru syukur. Sai. Walisanan zakiran, dua. Elaq tano na selalu zikir. Puji Allah Taala ngadu elaq ta. Ya, ucapan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Mbe jaq lekaq tano zikir. Lelemaq zikir. Mal-mal zikir. Atau baca Quran termasuk zikir. Dua wah. Wa zaujatan tu'inu ahadakum fi amril akhirah. Dan istri atau pasangan yang saling membantu urusan akhirat. Nah, ne telu nene jari due benda i tesimpen. Karena ia terbaik tesimpen. Terbaik pin dunia, terbaik pin akhirat. Mun ta selalu syukur, ma'asyiral muslimin, bahagia idup ta. Akedi apa jaq mauq ta, sakit ita, oh, mula enggak nalekan Allah Taala, syukur. Ya tesusah. Mun ta selalu syukur aten tano. Ya. Zikir, selalu zikir ita. Nah, ini. Jadi telu nende. Hati yang selalu bersyukur, ya, lisan yang selalu berzikir, dan istri yang atau pasangan yang membantu urusan akhirat. Yang pokna rumah tangga tano dibangun di atas tolong menolong urusan akhirat. Ta saling ingetang. No, ta saling ingetang perkara akhirat si awan tano. Ia ta ingetang ita, ita ta ingetang ia. Nah, ngetulah urusan taat kah timpaq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, jadi yang pertama disebutkan di dalam hadis ini syukur, ya. Syukur nono dibagi tiga. Unsur kesyukuran dibagi tiga. Pertama, syukur ita ngadu ate. Kedua, syukur ita ngadu elaq. Ketelu, syukur ita ngadu anggota badan ta. Ngadu anggota badan ta. Iman ta, naen ta, matan ta, telingan ta, syukur. Engkadun ta ya di dalam taat timpaq Allah Taala. Nah, ini syukur anggota badan. Nah, yang pertama syukur ngadu ate, ndih. Syukur ngadu ate. Apa maksudnya syukur ngadu ate nih? Dan dia ada yang dikatakan, "Wasyukru bil qalbi a'zamus syukri." Syukur ngadu ate nene di antara syukur paling beleq. Apa maksudnya syukur ngadu ate ne? I pertama, al-i'tiraf bin ni'mah lil mun'im. Ta akuq alapuq nikmat nene datangna lekan ida. Apa jaq mauq tano lapuqna datang lekan Allah Taala. Hadza min syukril qalbi. Inilah yang dikatakan syukur hati. Makanya di dalam zikir Sayyidul Istighfar, ya, "Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi." Aku akui, ya, semua nikmat itu epe doang ngembeang ita. Inaraq tu lain. Tetu ita berusaha manusia lekan ta mauq ia. Laguq asalna jaq ida lapuqna Allah Taala. Tetu ita ngeraboq. Tetu ita ngeraboq. Laguq pengaruh raboq nono aina Allah Taala. Tetu ita ngawis ngembeang ta sampino mangan. Laguq ai ngemuang ia Allah Taala. Mun da mele bagus rebuno, mun da mele ngurusang ia kurus ia. No. No, wah raboq ta padeno juluq jagung ke. Padahal pada siq raboqna. Pada siq teraboq ia kah, bagusna siq teraboq ia no. Saiq cenge, saiq bagus. Padahal pada-pada ne. Pin bangketan nene bagus, pin bangketan nene cenge. Nah, Ini lekan aiq keno. Lekan nida Allah Ta'ala nentuang. Yang pokne takuq ya ne, yang ngarena syukur ngadu ate. Takuq ya, terenungang ya bahwa Allah Ta'ala ida ngembeng ita lapuqna. Nah, takenal nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takenal ya. Ya, kita mengenali nikmat-nikmat Allah dan merenungkannya. Ini sangat penting. Dan ini di antara bentuk kesyukuran yang paling agung. Tarenungang nikmat Allah. Apa ke ngembeng daita? Luian ke nikmat ngembeng daita atau luian penyakit? Nah, taketuan leq ta. Nah, ita nene di antara nikmat ngembeng daiti paling beleq adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Luiq manusia ne, bermiliar-miliar manusia. Laguq ita pilih endah siq Allah Ta'ala jari dengan beriman. Luiq dengan kafir. Ya dah pilih nia jari dengan beriman. No, luian dekun ya pin dunia nengkan ene, lekan miliar-miliaran manusia no dengan kafir no. Luian ya masih. Pitung lapuq dengan idup pin dunia nene, mbe ke luian, luian dengan kafir. No, ita pilih endah siq Allah Ta'ala di antara dengan beriman. Nah, lamun ta kafir jaq ba, naraq tadah ita. Apalagi ta mati dalam keadaan kafir. Mati dalam keadaan kafir, ya naraq ampunan timpaq ita. Yang pok ta syukurin nikmat Islam, nikmat iman ne. Allah berfirman dalam surat Al Imran, "Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar." Sesungguhnya orang dengan kafir mati ya dalam keadaan kafirna, "Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dzahaban walau iftada bih." Ya na gin terima meskipun na tebus leq na siq emas penoq bumi. Ya na gin terima, tetep gin na gin ngazab, gin na kekel pin neraka. Seandainya na bedeang emas misalnya deh, bumi misalnya emasna no, gin na tebus leq na, anteq na selamet lekan neraka no, no, ya na bau. No laguq maraq-maraq ita, ya tau laq nebus. Nah, yang pok ta syukurin nikmat iman, nikmat Islam. Tau ita sembahyang, kenal ta Allah Ta'ala. Oh, bilang lemaq ngaji ta. Nah, ne harus ta syukurin. Ulaika lahum adzabun alimun wa ma lahum min nasirin. Mereka itulah ya mendapatkan ya, siksa yang sangat pedih dan tidak ada bagi mereka penolong. Allah juga berfirman, "Yuriduna ay yakhruju minan nar wa ma hum bikharijin minha." Dengan-dengan ni mate dalam keadaan kafir, mele na sugul lekan neraka ne. Mele na sugul lelah yang lelah ya siksa. Demi na motong jari maraq semula malik. Tulak. I paling gin tunu jaq ne muka ne dengan kang kafir. Nah, mudah-mudahan ta istiqomah tetap dalam keimanan ta sampai ta mati. Yuriduna ay yakhruju minan nar. Mereka ingin keluar dari neraka, wa ma hum bikharijina minha. Namun tidak dapat mereka keluar dari neraka itu. Walahum adzabum muqim. Dan bagi mereka azab yang mukim. Tetap kekal. Ya naraq mentelahna. Ya naraq kelenggakna. Gin na beciang ke kedi api no. Ya. Bahkan semakin na beleq. Yang pemerangkatan no sembelih wah tama dengan neraka, timpaq neraka, dengan beriman tama timpaq sorga. Wah bueq ka. Araq po dengan beriman laguq ngazab pin neraka wah sugulang wah. Yang pok no datengang dukun bembeq. Engketoanin penduduk neraka. Entuang peke apa nene? Oh, entuang kami nyawa. Engketoanin penduduk sorga. Entuang peke nene? Nyawa. Dalam bentuk bembeq. Nah, gin ta sembelih ya nengka. Sembelih. Nengka ya naraq mate wah. Ya naraq mate. Semakin sedih penduduk neraka. Makanya dikatakan, "Walahum adzabum muqim." Bagi mereka azab yang mukim, terus menerus, tidak ada putusnya. Nah, yang pokna syukur ita, ita hidup dalam keadaan beriman. Terus tingkatan keimanan ta dengan memperbanyak mengingat Allah, di antarana berbanyak ngaji. Ting meningkat iman ta, mun ta girang ngaji. Nah, di antara nikmat ya, lekan Allah Ta'ala, karena dikatakan ini ya, qalban syakiran, hati yang selalu bersyukur. Sehingga harus dan syukurin nih, pertama marangkat bro, nikmat iman dan nikmat Islam. Kedua, nikmat sehat. Sehat ita, awak ta ya. Karena lamun ta sakit, kurang maiq nah, mangan doang pait. Ya, namai. Ya, milen ta ibadat, ya tetau tindoq doang. Milen ta sembahyang, zikir-zikir ya na bau leq ta. Nah, nyampuq ta betul-betul syukuri sampun ta sehat, nikmat kesehatannya. Makanya dikatakan dalam pepatah Arab ya, "As-sihhatu tajun ala ru'usil asihha, la yaraha illal marda." Kesehatan itu ibarat mahkota, mahkota raja di atas kepala orang yang sehat, yang tidak bisa dilihat kecuali setelah dia sakit. Mahkota sehat nene. Laguq ya na taung kita iya mahkota nene, kecuali na sakit. Ta sakit bro, ta sadar wah betapa besarnya nikmat ngarnena nikmat sehat ne. Ya, dikatakan dalam hadis juga, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Ada dua nikmat yang banyak manusia tertipu, lalai dengan dua nikmat ini, yaitu nikmat sehat dan nikmat waktu luang. Yang pokna lamun ta lemaq-lemaq dalam keadaan sehat, araq balen ta ya na seda, makun dengan pinaceh no pegita berita, seda balena banjir. Ita nah sehat, tindoq maiq, lemaq-lemaq ita mauq ne sehat awak ta, araq balen ta mentereng. Aminan fi sirbih, indahu qutu yaumi, araq gin takaken jelone. Jelone araq. Bahkan 50 kilo anu ta, beras ta misalna. Timbang misalna. Masya Allah. Syukur. Faka'annama hizat lahud dunya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka seolah-olah dunia no iye pena dengan getono. Sehat badanna, araq langanna tepu, bagus mentereng balena. Araq gin takaken seolah-olah dunia no iye pena dunia ni. Nah, ini di antara yang perlu kita syukuri, nikmat sehat. Oh, sampun ta sehat no. Sebelum na datang waktu sakit ta syukur, banyak-banyak bersyukur. Ingat, taingat ya lekan Allah Ta'ala no, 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 no. Atenta no naingat lekan Allah Ta'ala po nikmat nene. Sehingga ita takut ketepiwal timpa Allah Ta'ala. Lamun taingat nikmat nene, takut ditepiwal timpa ida. Di antarana nikmat yang perlu kita syukuri, nikmat persendian. Buku-buku dalam awak ta no, ne persendian no, yang pokna bau bergerak awak ta ne. Ne doang pira ne? Sai, dua, telu. Oh. Naenta endah. Bau yang ngeliat kah? No. Nono perlu tasyukurin endah. Luiqna pin dalam awak ta ne 360. Harus jekatang ya. Ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqah." Bilang lelemaq harus na sedekahang ya i 360 luiq engsel pin dalam awak ta ne. Harus tasedekahang ya. Apa dekan Nabi? "Fa kullu tasbihatin sadaqah." Na luiq tasbih jari sedekahna. Subhanallah. Na luiq ucapang subhanallah, iye jari bayarna nikmat Allah ne. No, betapa banyak orang yang, apa basanta no, kepaq apa, apa basanta ni enam ini, ruit no, stroke. Luiq dengan stroke, ita jaq bebas ita. Anu, rusik. Lueq dengan stroke. Ya empoqna sebelumna dateng stroke, sebelumna dateng ya nini ruit, tasedekahang ya dengan tasbih. Wa kullu tahmidatin sedekah. Ucapan alhamdulillah sedekah. Wa kullu tahlilatin sedekah. Setiap ucapan la ilaha illallah sedekah. Wa kullu takbiratin sedekah. Ucapan Allahu Akbar, ie jari sedekahna. Wa amrum bil ma'ruf sedekah. Nyuruh dengan gaweq bagus, sedekah. Wa nahyun 'anil munkar sedekah. Malaq dengan gaweq cenge, sedekah. Wa yujzi'u min zalika rak'atani yarka'uhuma minad duha. Terlampaui, terbayarlah semuanya itu dengan sembahyang duha. Tasembahyang duha jari majar engsel-engsel dalem awak tane. Nah, sembahyang duha. Ya, sembahyang duha. Mun ya tamele gin zikir, apa gin takadu mayar ya? Sembahyang duha. Bagusna jaq lapuqna tegaweq, zikir no tegaweq, sembahyang duha no tegaweq. Nah, ni di antara nikmat Allah. Harus tasadarin ya. No, pin dalem awak ta no. Jangankan nikmat lueq ngete, 360 pelueqna. Nikmat tentai no. No, meneq, lueq dengan sakit siqna meneq. Operasi mahal. Ite jaq demen ite meneq lancar. Entai muna tegel tainta, mah. Beruq tasadar bahwa entai no nikmat. No pinjaman Covid, entuang pe pinjaman Covid no. Ya taini beriduk. Apa ke sengerna ni makanan? Ya na maiq makanan mun ya na araq mambuna. Pinjaman Covid wah ite nganu ya no, ngalamin ya. Ndeq na maiq siq te beriduk no. Apa ke rasan bakso ni? Ya na maiq, ya na bagus siq te beriduk. Ternyata nikmat. No, mau bau te beriduk no. Kumbe ke mambuna, entai nikmat no. Meneq luar biasa. No. Di antarana tani syukurin endah nikmat bale. Lueq dengan yang bedeang bale. Lueq seda balena, itu masih bagus. Makanya dikatakan di dalam surat An-Nahl, "Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana." Allah menjadikan bagimu rumah-rumah sebagai tempat tinggal yang kamu tenang di dalamnya. Ya, berkata Ibnu Katsir, Allah mengingatkan akan kesempurnaan nikmat yang Dia curahkan atas hambanya. Ingetang dah ite dalam ayat ne. Allah Ta'ala ngembe-ngembe pada bale. Jari pitepu tu no. Allah Ta'ala mengingatkan betapa besarnya nikmat yang Allah berikan berupa rumah tempat tinggal yang berfungsi untuk memberikan ketenangan bagi mereka. Mereka bisa berteduh dari panas dan hujan. Muna hujan, tepu ite pin balenta. Bau. Muna panas, ya tepanasan. Karena bale ngembeang dasi Allah Ta'ala ne berlindung dari segala macam bahaya di dalamnya. Juga bisa mendapatkan sekian banyak manfaat lainnya. Ngenget ta mah dari zaman gempa deh. Zaman gempa. Tepu ite pin tenda-tenda. Ya na maiq tepu pin tenda no. Maiqan ite tepu pin balenta inengka. No, ini syukur bedeang ite bale. Coba ite bedeang bale maraq angkun dengan pin Sumatera inengka. La haula wala quwwata illa billah. Nah, ne syukurin. Tenang ite idup ta. Ya, aku ya nono Allah Ta'ala ngembeang ite no. Ya. Inilah dia perbendaharaan igin tasimpen. Ne harta benda gin tasimpen, syukur. Ya. Syukur ite i paling beleq endah ne, ya. Bau ite riak. No. Ya tasesak. Riak. Oksigen bebas ite nemang ia, nyugulang ia. No. Lueq dengan ngadu oksigen ya tabung, ngadu tabung. Si mahalna na riak no. Ndeq araq dengan ngadu tabung ya di rumah sakit no. Laguq ite jaq sugul tama, sugul tama udarane. Gratis. Nene endah. Perlu tarenungang lekan Allah Taala lapunane. Ya. Nikmat air endah. Aiq. Mun araq aiq dua jelo doang ngome ta timparan. Laguq ite ya tuah sadar bahwa nene nikmat Allah Taala. No, ya tuah nyadarin ya, perlu tesadarin ya. Aku mbe ke nikmat Allah Taala pin dalem ita ne, pin dalem ita. Nah, nene teakuin ya, ya, timpaq Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga lamun taitung nikmat-nikmat Allah Taala ne jaq, ne sebutan doang masih ne. Mun taitung ya, ya na bau siq ta ngitung ya. Siq luiqna dakuna. Ita laguq ita maran nikmat nono mau kepeng doang. Nah, ne nikmat Allah Taala, kepeng. Mun araq kepeng rezeki ne, padahal sehat no rezeki. Ngarinta rezeki sembako. Nah, jeni terenungang ya. Apa pedeang ta nangka ne? Ya. Rezeki lekan Allah Taala. Nah, lamun ta sakit, ndeq aoq ta majar ya siq 10 juta misalna. No, 10 juta. Padahal ita ya tebedeang 10 juta. Laguq betul juluq sehat no. Melet ta sehat no. No, ya mpoqna. Nengka sebelumna dateng, de cabut ya nikmat-nikmat nono, tasadar. Tasyukurin ya. Atenta no na selalu terima kasih timpaq Allah Subhanahu wa Taala. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha," kata Allah. Lamun pe pada hitung nikmat ngembeng kue pe, la tuhsuha, tidak akan bisa dihitung. "Innallaha laghafurur rahim." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Pengasih. Jadi qalban syakiran. Pe piaq harta simpenan pe paling bagus, atem pe na selalu syukur timpaq Allah Subhanahu wa Taala, dekan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan nikmat-nikmat yang kita dapatkan ini, ma'asyiral muslimin, gin da ketuanang doang ya siq Allah Taala. Gin da ketuanang doang ya. Uwah dekun Nabinta sugul ya, atau Umar bin Khattab sugul. Sugul ya. Dalam keadaan lapar. Mbe kiai, mbe langan ta gin mangan ne. Bedait bareng Umar bin Khattab. Pada keadaanna lapar endah. Pada-pada lapar. Ya, Abu Bakar, belapar aku ne. No, sahabat terbaik ne, ahli surga, laguq lapar. Ceritana naraq gina kelaq pin bale. Akhirnya lalo timpaq Nabi. Nabi juga nggeto juaq lapar. Ya mpoq da Nabinta kan disebutkan ida ne kan dengan sugi Nabinta ne. Jakanda hawan siq Siti Khadijah no, ida jari dengan sugi. Nah, terus ida biayain ketika beliau diangkat menjadi nabi, ya ada begawean wah. Sehingga rezeki harta no serahang da timpaq Allah wah ngurus ya. Laguq mate kan sida Siti Khadijah no. Mate da, sehingga Nabinta ya ada begawean nengka, sehingga naraq gin da kaken. Kadang-kadang basanta no nunggu perasik kah. Ida endah ya ada demen, apa, nyimpen harta Nabinta. Sehingga dekat Siti Aisyah, setelah da mate Siti Khadijah, awan da kan Siti Aisyah, kuat kami, ya naraq gin kami kelaq. Dateng ulan, dateng ulan beleq, dateng ulan beleq, sampe telu ulan dateng ulan beleq no. Laguq ya naraq, ya na idup-idup pondok kami siq api. Ya naraq gin kami kaken. Kecuali aiq dait korma. Al-aswadan katanya, dua yang hitam, yaitu air dan korma. Ne, Nabinta ne. Padahal ida ne sorganda paling tinggi, laguq kuat ida lapar. Nabinta sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya bedait Umar bin Khattab, Abu Bakar, bareng Nabi. Ida endah lapar Nabi, dengan telu ne lapar. Oh, menang geto jaq, beteq ka talalo timpaq sahabat ne, sebut de sahabat ne, sugi. Akhirnya keto, "Ya Allah, apa ke impingku telu dengan dateng timpaq, telu dengan mulia dateng timpaq balengku." Aget ya, kunjungin balena. Akhirnya sembelihna lah sampi ya, atau bembeq ya. Nyembelihang Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngaken. Lahap dia Umar bin Khattab ne. Bacayang da ayat Al-Quran siq Nabi. "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Benar-benar gin tang ketuanin suatu hari nanti terhadap nikmat yang kita dapatkan. Tuang peke maiq siq pengangaken ne, wahai Umar bin Khattab, gin tang ketuanin siq Allah Taala. No, gin tang ketuanin, alapuq nikmat sebut kui beruq no, gin tang ketuanin siq Allah Taala, bagus kita ngadu ya. Merakat beruq oksigen no, bagus ke siq ngadu ya, dalam taat kita ngadu ya. Nah, yang pokna taq luiq-luiq syukur timpaq Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, alapuq nikmat nene. Jadi, yang dinamakan syukur itu taq akuq ya alapuqna lekan Allah Taala. Ida doang. "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." Dan nikmat apa saja yang kamu dapatkan, datangnya dari Allah. Nah, datangna lekan Allah Taala. Tetu ita berusaha, ya. Namun tetap inen tuang ya Allah Taala. Yang pokna ma'asyiral muslimin, yaqna kanggo ta rukat lekan usahangku ne. Ceket aku memeta. Yaqna kanggo tang getuh. Aku yaq kuah lapar karena ceket aku memeta. Ne yaqna kanggo. Karena nikmat no lekan Allah Taala. Sombong karena ita gitu no. Berarti yaq ta aku Allah Taala ingembeang ita nikmat atau usahangku. Aku tetu ida nentuang laguq aku ceket endah. Ngeto, yaqna kanggo. Jadi kita nisbah nikmat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Atau tarukat kumbena mauq nini karena aku berhak. Lan ita ceket ne. Kumbena empukku mauq ne ceket aku. Ceket aku berusaha misalna. Atau ceket aku ne kumbena empukku lulus. Aku ceket. Ini ndak boleh. Seolah-olah ita na lepas ta Allah Taala misalna. Seolah-olah. Padahal ida doang nentuang apa-apa ne. Ya kan? Karena itu akan menjadikan kita tidak bersyukur. Kita berkata demikian. Nah, ini ucapan Qarun ya. Ya, apa katanya Qarun? Entuang peke harta benda luiq ne. Ya. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Kumbena empukku ngembeang siq Allah Taala harta benda luiq ne. Karena ilmu dalam aku. Di dalam diri saya ini ada ilmu saya. Pantes ke aku mauq iya. Gitulah dekat. Nah, ne yaqna kanggo. Ya. Karena ceket no yaqna berbanding lurus siq, apa, rezeki no yaqna berbanding lurus di ceket. Luiq dengan lulusan SD, laguq luiqan hartana. Siq dengan i profesor. No. Yang pokna yaqna kanggo tang getuh, karena aku ceket ne. Yang pokna ceket memeta ne, ceket aku berusaha. Atau ceket aku, yang pokku lulus. Nah, ndak boleh. Seolah-olah ita bilang, ya ndak perlu Allah Taala aja, karena aku ceket ne. Nah, ini yang pokna ucapan di antara ucapan yang tidak boleh. Seperti Qarun mengucapkan itu. Nah, ini. Nah, ike di antara, jadi tan aku ya lekan Allah Taala alapuq nikmat ne. Yaqna karena keceketan ta, yaqna karena kepinteran ta, yaqna karena keahlian ta, ida wah ngatur ya Allah Taala. Nah, ini. Selanjutnya, anteq ta syukur ya, di antara rukun syukur, tagitaq dengan i bawaan leq ita. Ya, tagitaq dengan i atasan siq ita. Idereqan ka yang put ta syukur. Mun tagitaq dengan atasan, ya tagin syukur-syukur. Lah, bedeang ya mobil ya jaq, misalna. Ita jaq masih montor cengen. Ya tagin syukurin ya ne. Honda ntah. Nah, jadi tagitaqan luiq dengan ina bedeang Honda. Atau cenge Honda ni aja. Nia tagitaq. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fauqakum." Lihatlah, ya, ke bawah, ya. Lihatlah siapa yang berada di bawah kalian. "Wala tanzuru ila man huwa fauqakum." Jangan kamu melihat ke orang yang di atas kalian. "Fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallah alaikum." Karena yang demikian itu lebih patut agar kalian tidak memandang remeh nikmat Allah atas kalian. Ta sering-sering kita lebih bawaq lekan ita. Seolah-olah ita lamun ta gitaq dengan atas terus ta iri, seolah-olah ita yaq ta cadu Allah Ta'ala magi-magiang ita. Ida magi-magiang ita wah. No, yaq ta ulaq anu mulan bagian lekan ida wah, terima wah. Bukan mulan bagian lekan ida. Terima. Nah, ini jadi ta lueq-lueq syukur, ma'asyiral muslimin rahimani rahimakumullah, dan ini di antara harta simpanan yang terbaik. Yaqna emas, yaqna perak, yaqna bale bagus, gin ta jari simpenan ta. Laguq ne aten ta no nela selalu syukur timpaq Allah Ta'ala. Ngaku ia lapuq nikmat no lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq angkun Nabi Ibrahim yang dikatakan, ya, "Inna Ibrahima kana ummah qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal musyrikin syakiran li an'umih." Ya, sesungguhnya Ibrahim adalah seorang imam, saiq dengan laguq maraq angkun dengan lueq yang dia dapat dijadikan teladan, ya, lagi patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanif, lurus. Wa lam yakun minal musyrikin, dan sekali-kali tidak, bukan termasuk orang yang musyrikin, yang mempersekutukan Allah. Syakiran li an'umih, di antara sifat Nabi Ibrahim, syakiran li an'umih, beliau banyak bersyukur, katanya. Syakiran li an'umih, ya, atau syakiran li an'umih, beliau banyak mensyukuri bahkan kepada nikmat ie beciq. Nikmat-nikmat ie beciq. No, maraq angkun sandal, kelambi, syukurin da siq Nabi Ibrahim. Yaq ulaq lueq, da terima nikmat no, bati no. Di antara ne, ya, di antara apa teknis ta dalam berusaha nih. Ini Abdurrahman bin Auf yang punya kunci, kunci sukses ita berusaha no, ah kedi lueq tetep syukurin ya. Nah, tetep gerak usaha ente no, nah bergerak. Nah, lamun ah kedi batin ta syukurin. Terima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi nah lueq malik. Dan semakin pacu kah? Ya, semakin pacu. Ah kedi, apalagi nah lueq. Tetep kah pacu ente no timpaq Allah Ta'ala, syukur. Nah, ne Nabi Ibrahim getu sipat da. Perkara beciq syukurin da, apalagi nah beleq. Begitu juga Nabi Nuh, ya. Dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan syakura. Nah, ini dia sighah mubalaghah itu. Innahu kana abdan syakura. Sesungguhnya dia itu Nuh, dia Nuh itu abdan syakura, hamba yang pandai bersyukur. Ya. Jakan da ngadu sandal Nabi Nuh, alhamdulillah. Mauq aku ngadu sandal. Lamun da mele Allah Ta'ala, yaq aku tao ngadu sandal, yaq aku tao ngadu sandal. Jakan da ngadu kelambi Allah Ta'ala, apa, Nabi Nuh, syukur. Alhamdulillah. Mauq aku ngadu kelambi. Mun da mele Allah Ta'ala yaq aku mauq kelambi, bayaq naraq gen ku kadu. Nah, ne Nabi, sipat da Nabi Nuh. Nang getu juaq sipat ta, ya. Kemudian ketika beliau ngengakan ke, alhamdulillah, mauq ita ngengakan. Coba mun da mele Allah Ta'ala mun yaq ta mauq ngengakan, bayaq ta mauq wah ngengakan. Nah, no sipat da. Jadi ah lapuq ie mauq da no syukurin da ya dekaqna beciq Nabi Nuh alaihissalam. Nah, ini. Nah, ini. Jadi, ie pertama ne syukur ngadu ate ndih. No di antara syukur ngadu ate. Ie kedua syukur ngadu elaq. Kumbe ya syukur ngadu elaq no, ta lueq-lueq zikir. Ya, ta lueq-lueq zikir. Puji Allah Ta'ala. Ta lueq-lueq membaca Al-Quran. Nah, di antara syukur ngadu elaq. Kemudian yang ketelu terakhir, syukur ngadu anggota badan. Syukur anggota badan. Ta lueq-lueq ngawe apa? Ngadu awak ta no ibadah timpaq Allah Taala sebagai bentuk syukurta timpaq Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang kedua, di antara harta simpanan yang perlu kita simpan, ya, yang terbaik yang kita simpan adalah lisanan zakiran. Lisanan zakiran. Elaqta no nah selalu zikir. Dan zikir ini adalah perintah Allah Subhanahu wa Taala, ya. Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Wahai orang-orang beriman, banyaklah kalian berzikir. Berzikirlah kalian dengan zikir yang sebanyak-banyaknya. "Wasabbihuhu bukratan wa asila." Dan bertasbihlah memuji Allah di waktu pagi dan petang hari. Mal-mal. Tasbih lemaq, tasbih mal-mal. Allah juga berfirman, "Fadzkuruni adzkurkum wasykuruli wala takfurun." Banyak-banyak zikir kepada Aku. Banyak-banyak ingat kepada Aku, zikir kepada Aku, niscaya Aku akan zikir kepada kalian. Banyak-banyak syukur timpaq Aku, dan janganlah kalian mengingkari nikmat-Ku. "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub." Orang-orang yang beriman dan tentram, tenang hatena ketika mereka mengingat Allah Subhanahu wa Taala, sesungguhnya dengan mengingat Allah, hati ini akan menjadi tenang, tentram. Nah, wallahu taala alam. Sebenarnya masih banyak, masih panjang pengajian tadi. Kemudian yang terakhir, ya, yang terakhir, wa zaujatan tu'inu ahadakum fi amril akhirah. Dan yang ketiga di antara simpenanta no, ya, adalah istri yang membantu urusan akhirat. Ya empoqna, ya tebecat-becat nggeto jeraq no. Ya, ina kanggo tebecat-becat nggeto jeraq, becat-becat nggeto jeraq na. Ya, tenget ya, nelui tenget. Ya, la yafraq mu'minun mu'minah in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Janganlah seorang suami membenci istrinya. Kalau dia ada yang dia benci dari istrinya, dia cari kelebihan istrinya. Oh iya, ngelang aku. Misalnya, mbaitna kepengte 100. Ya, mbaitna kepengte 100 pin dompet. Si awanta. Kepeng enggak-enggak nah misalnya. Nah. Iya ta, iya jari ta gin sarak ka. Tal enget ya, iya ngelang ita bilang jelo. Iya mopoqang ita. Iya apa, nyusuin anakta. Enget no. Lui kebaikan istrinta. Mun salaq sai dua jaq biasa no. Gitu lah. Nabinta ngajar ita. Ya, gitu Nabinta ngajar ita. Nah, jadi kita bangun rumah tangganta no di atas ketaatan timpaq Allah, saling bantu. Tujuanta merariq, anteqta saling bantu taat timpaq Allah Subhanahu wa Taala. Alaq ngelang ita. Mun tawah mangan, beleq balungta sembayang. Nah, gisita endah saling ngingetang pin bale. Saling ngingetang ibadah kah, membaca Al-Quran, saling ngingetang sembahyang sunnah ke pin bale. Wallahu taala a'lam. Semuanya masih banyak, namun kita cukupkan sampai di sini. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.